Locked. End them. Shake them up. I think the armor. On your way point. Forget that. Right. Equal. Okay, thank you. Ég er með skýta byssu 30 skot. Bara veit að það er. LMG there! Þetta Gas is inbound. Hann er hérna inni. You've made it to the top 5. Smashing. The bounty target is down. Marvelous. You're losing ground. Move it. Enemy precision airstrike. Stay alert. A precision over in them. That'll be out. Damn, that was close. Okay. Nei, þetta er bakið með mér. Ég má merkja hann anskotinn maður. Það var lengst fyrir dagsinu, þetta er endilega að koma bakið að mér. Hérna, þeir eru... Hann er upp í glugganum að það... Ultra! Nei! Þeir unnu leikinn á þessu. Unnu góður. Þetta var rústalegt. Ég sagði það í síðustu mínútu. Ég veit ekki með þið sko. Ég fór bara í hérna series and gameplay. Capture options. Include your mics. Það var include voice chat, ok, nú erum við komið á hérna, þá tekið ég það, save,